Nunatsinni angutit isikkamik arsartartut pissartanngorniunnerannit KNR-ip TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinissaanut tikilluaritsi. Ullumikkut Nuup arsartarfianiit toqqaannarnitsinni ajugaaniutivinneq aallakaatissavarput. Unammisuussappullu finalimut anngussimasut tassaasut Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq kiisalu Nuuk Nuumminngaanniit. Taakkulu unamminerat pissanganarluinnartussaavoq. Siullermilli immaqa arsartussat ilisaritilaartuugutsigit. Johan Berthelsen, Nuummiit, Abel Madsen, Lars Ezekiassen, Paarlaassusimaat. Henrik Olsen, Kinguarsimasunittoq. Karl Amundsen, Aamma paarlaassusimaataasoq. Orla Rødgaard, Aammattaaq kinguarsimasunittoq. Niels Kreutzmann, Aamma kinguarsimasunittoq. Bjarne Olsen, Bjarne Olsen midtbanemi tassa arsarfiup qeqqatungaani. Albert Damgaard, Kinguarsimasunittoq. Samu Olsen, Målmandimut taartissimaataasoq. Isak N. Kleist, Sungiusaasuat. Paulus Kuitse, Paarlatsissimaataasoq. Thomas Møller, Saassussisartuat. Jens Ole Geisler, Arsarfiup qeqqatungaaninngaanniit aamma saassussisartunut ilaasoq. Allan Eriksen, Aammattaaq saassussisartunut ilaasarpoq. Mathias Larsen, Mati aamma saassussisartuuvoq. Nuka Egenius, Målmandiat. Nuka Møller Lund, Anføreriat, arsarfiup qeqqaniit aamma saassussisartuusarluni. Peter Møller, Petannguaq kinguarsimasuat saamiata tungaani. Taavalu aamma arsartussat aappai ilisaritissavagut tassaasut Aqissiaminngaanneersut. Anton Kreutzmann, Arsarfiup qeqqatungaani midtbanemi. Mads Johnsen, Mads Johnsen tassa kinguarsimasunittannguatsiarpoq aamma. Gideon Jørgensen, Midtbanemi aamma talerpiata tungaani saassussisartuutigaluni. Karl Kreutzmann, Saassussisartuat. Hans Josefsen, Anføreriat kinguarsimasunittoq. Aggu Andersen, Aggu Andersen paarlatsissimaataasarpoq. H.C. Hegelund, Målmandiat. A. Kreutzmann, Albert Kreutzmann tassa midtbanemittarpoq aamma. Edvard Ostermann Egede, Kinguarsimasuat. Josef Jakobsen, Holdlederiuvoq. Joshua Poulsen, Joshua Poulsen kinguarsimasuat. Angerla Poulsen, Angerla målmandimut paarlatsissimaataavoq. Edvard Geisler, Sungiusaasuat. Karl Lyberth, Arsarfiup qeqqatungaani saassussisartunut ilaasarluni. Wilhelm Lange, Kinguarsimasunippoq. Gert Heilmann, Paarlatsissimaataasarpoq aammali kinguarsimasunittarluni. Peter Josefsen, Saassussisartuat. A. Kreutzmann, Alipaaq kinguarsimasunut peqataasarpoq kisiannili paarlatsissimaataasarluni. Tassa uani unamminermi dommeriusussaavoq Ingvar Lundblad. Taavalu arsarfiup sinaani nakkutilliisussat tassaapput Peter Erik Thomsen aamma Anton Matthæussen Nuumminngaanneersoq. Maannakkullu tassa makitsinialerput. Nuummiit anføreriat Nuka Møller Lund aammalu Aqissiarmiut anføreriat Hans Josefsen dommerit ornillugit makitsinialerput. Ullut taakku unammisussat, eqqaamavara sapaatiummat aallakaatitsigatta oqartutit ilimagisimallugit tassa Nuummiut angerlarsimaffimminiikkamik aammalu soorunami sungiusarluarsimallutik anngutissasut taavalu aamma Aqissiarmiut taallugit. Tassa ima siulittuutitit eqquussimapput. Suu, ilaatigut piarinaatsoornerugaluarnersoq, atiisa misissuataarnerini qularutigivallaarsimanngilara tassa Aqissiarmiut ukioq manna aamma siorna pissartaasut ukioq manna aamma sakkortutigiumaarput, inuit aamma sungiusarluarsimaqigami nammineq arsartarfimminiilluni aamma anngussinnaanissaa naatsorsuutigisimallugu. Ippassarli anngunniunnermi U21-iinnassamut angallannermut tassaani. Nuuk Discollu unamminerani assorujussuaq talermasuulersimagaluarluni tassa Disco Nuullu unammineranni naligeeqalutik aammalu oqartariaqarpugut Nuuk Nuummiut assut arsarnerliorsimagami tassani immaqa ajugaanissarput qularutigivallaarsimanngikkaluarnerlugu ajutoorutigingajalluinnaramikku arsarnerulli aatsaat sivitsorneqarnerani ajugaassutissatik marluk isertissinnaasimallugit. Kisiannili isumaqarpunga qularutigisariaqanngikkipput maannakkut kingullermik Nuummiut arsarnerlioraluarlutik maannakkut arsarluarnerunissaat qularutissaanngilluinnarpoq aammalu oqaloqatigilluariarsimassapput. Aqissiarmiullu aamma tassa Nuup arsartarnerit kingulliit isigalugit qanoq periuseqarnissartik. Soorunami aamma oqaloqatigiissutigereersimassavaat tassa imminnut maannakkut ilisimareqalutik aammalu unammereernikuugamik unamminermi siullermi unamminerminni tamarmik assigiissimallutik. Isumaqarpunga aallaqqaataata tungaani naligiikkannersumik assut unamminissaat naatsorsuutigisariaqartoq. Tassa oqaatigisinnaavarput soorlu isiginnaartut takusinnaagaat sila seqinnarittorujussuuvoq assut alianaalluni immaqalaannguarlu anorsaanngualaarluni. Avannaaluarpoq timerpalissumik maannakkut Nuuk siulliulluni aallarteqqaartuussaaq oqqummukaarluni kisiannili naamik Nuummiut assumukaartussaapput seqineq tunuleralugu tassa Aqissiarmiut oqqummukaassapput seqineq sammeqqaarallassallugu. Tamannarpiaq pissutaagunarpoq Aqissiap anføreriata aalajangiinermini seqineq sammeqqaarniarsimammagu tassa arsarnerup affaani kingullermi seqineq tunullugu unammisinnaaniassagamik. Maannakkut dommeri sittarpoq. Tassa aallaqqaataani qanoq tunioraalluartiginissaat nalunanngilaq apeqqutaasorujussuussasoq aamma arsarnerup unammileqqaarnermi qanoq aallartilluartiginissaa ilaatigut apeqquterujussuusarmat aallartinnerlioriarluni aamma ingerlanerlioqqajaasinnaaneq pininnartarmat taamaattumik aallartilluarniarnissaq pingaaruteqartorujussuussaaq. Qularutiginngilaralu maani unamminermi unammisuusut tamaannarmik mianersortumik aallartinnissaat. Aamma oqaatigilaartariaqassagunarpara soorlu takuneqarsinnaasoq. Bakkeeriartoqartillugu, asseeriartoqartilluguluunniit arsarfik assut maannakkut pujorallersimammat tassa aaqqissuisunit arsarfiup masatsertinneqarnissaa ularuttoorneqalaarsimagunarmat assorujussuaq taanna uggornartussaavoq. Tassa qularutissaanngitsumik arsartut tamaannarmik maannakkut tunniusseriartarnikkut kuniveersaarluinnaraluarlugit Albertip Aqissiarmiunut tunniutinnavillugu Aqissiarmiut maannakkut Karl Kreutzmann saassussinialerput siumorlu arpatasseriaraluarnga iluatsinngikkaluartoq Aqissiarmiut tigoqqippaat. Gert Heilmann saamiata tungaanut arpatasseriaraluarpoq Evert Ostermann IG-llu inertormagu. Arsaq maannakkut anisoq Nuummiut indkast. Allan Eriksen. Taringimut, Taringimut, Taringimut. Tassa maannakkut sila aamma nuanneqimmat takusinnaasavut maanngaanniit naapertorlugit. Aqissiarmiut saamiata tungaatigut saassussigaluarput kisiannili eqqanooriarnera iluatsinngitsoormat Nuummiut tigoqqippaat. Allan Eriksenip ingerlallugu. Tassa takusinnaasavut naapertorlugit isiginnaartorpassuit suli qummukaajuarput. Aatsaaginnaq maanga apuunnitsinni amerlerivissimagaluartoq nalunanngilaq isiginnaartorparujorujussuussaaq. Nuuk talerpiata tungaatigut saassussivoq. Peter Møllerip kisianni anilivissoq angumerigaluarpaa. Kisiannili inortulaarsimagunarmagu tassa Aqissiarmiut målsparkertussanngorput. Jørgen Poulsen arsaq kisimiilluinnarluni unitseriaraluakkani. Iluatsinngitsoorpaa Nuummiut saamiata tungaatigut saassussigalerput indkastereernermi Jens Ole Kaaslaq qanoq ipput qulaatigut. Kisiannili iluatsinngilluinnarluinnarpaa tassani målit overliggeriat tassa sanimoortuat eqquinnarlugu arsaq anisippaa qeqqanooriakkani portunaarlugu inisseriarluinnannguatsiaraluaramiuk kisiannili iluatsinngitsoorpaa Nuummiut iluatsitsigaluinnarput. Takusinnaavarput Jens Olep maani qeqqanoorinera. Tassa målit qummut qulaani sannerutaat eqquinnarlugu. Ansiusarsin talerpiata tungaatigut qutsiaqajaamik kisiannili. Suli arsaq pilanngunneqarpoq. Tassaniinnanngilaq maannakkut arsaq arsarfiup qeqqata tungaani annerusumik akiuussutigineqaqqaartassasoq tassa. Saassussinerulernermi qanoq tunioraalluartigisinnaaneq imaluunniit tunioraateriataartigisinnaaneq apeqqutaatorujussuussagunarpoq. Aqissiaq indkastissaaq. Saamiata tungaatigut maannakkut Aqissiarmiut saassussigalerput. Qeqqanoorneqarpoq Karl Lyberthimit kisiannili Taringip annaappaa. Thomas Mølgaard maannakkut Nukamut, Nuka arpatasseriaraluarluni iluatsinngitsoorpaa tassa. Mati isigalugu iluatseriaraluaramiuk. Karl Lyberthip, Josef Poulsenimut talerpiata tungaatigut. Gideon Jørgensenimut, Gideon aallarpaa. Albert Osmanimut. Tassa aatsaannguaq Aqissiarmiut saassussinerulernerani malunnarpoq. Maannakkut Nuuk saamiata tungaatigut saassussivoq, Jens Olep tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa kisiannili Matip suli tigummivaa, Matip saamiata tungaatigut aallarpaa qeqqanoornialerlugulu. Kisiannili Karl Lyberthip angumeralugu maannakkut siumut ingerlateriarnialeraa Matimit anisinneqarluni. Aqissiamut målspark. Aatsaannguaq oqaatigileraluara malunnarpoq Aqissiarmiut saassussisartuisa ulorianarnersaat Karl Kreutzmann saassusserialernera tamaasa Albert Damgaardimit paarineqarluinnarmat maannakkullu aamma takusinnaasarneq naapertorlugu tassa qimannaveersaarluinnarpaa Albert Damgaardip Karl Kreutzmann saassussisartuat Aqissiarmiut. Nuuk tunioralluni aallarteqqippoq. Jens Ole Geisler siumut aallarussuaq. Arpatasseriarlugu Thomas Møller kisiannili Aqissiarmiunit angumerineqarluni siumorneqaraluarpoq, suli saassussivoq. Thomas Møller. Periarfissingajalluinnarpoq. Aqissiarmiut kinguarsimasuisa angumereqqaarlugu Thomas Møller pakkivaat kisiannili naallerneqarsimammat. Naamik, indkast. Nuuk suli saassussivoq. Qeqqanoorneqaraluarpoq pukkitsumik Paul Rødgaardiminngaanniit kisiannili kinguarsimasuunit, Aqissiarmiut kinguarsimasuunit siumorneqarluni takusinnaavarput tassani Thomas Møller periarfissarsingajaleraluartoq angumerineqarluni pakkineqartoq. Kisiannili tassa arsaq eqqorluarlugu pakkineqarsimammat ajortoqanngilaq. Thomas Møller saamiata tungaatigut saassussivoq. Qeqqanoorlugulu. Ole Rødgaardimut. Målerujussuaq tunniuteriaralugu iluatsinngitsoorpaa maannakkullu. Sakkortuumik siumorneqarpoq saamiata tungaanut Aqissiarmiuninngaanniit Nuummut indkast. Kingullermik Nuummiut Disko-76-imut unamminerat eqqarsaatigalugu maannakkut Nuummiut soorluuna arsarluarnerorisut aammami ilimagiarpara taamaattoqarsinnaanissaa tassa. Arsarnerliorneq kingorna aamma tullissaani arsarnermi pitsaanerujussuarmik ingerlatseriartoqarsinnaasarmat kisianni tassa ilimanarpoq unammineq naligiittorujussuusoq maannakkut Aqissiarmiut kinguarsimasuisa ilaat anføreriat Hans isertitseriaraluarpoq kisianni Nuummiut tigoqqikkamikku maannakkut Aqissiarmiut kinguarsimasuisa målmandiminnik kingummerpaat. Oscar Poulsenip siumoriakkani iluatsinngitsoorujussuarpaa anisinnavillugu. Nuuk indkastartussanngorpoq. Niels Kreutzmann. Aappat Damgaardimut, aappat siumut aallarpaa. Saamiata tungaatigut kisiannili Oscar Poulsenip saassussineq unitsippaa. Indkast Nuummut. Aappatip siumuaraluaq Aqissiarmiut siuaat Aappat ilumoqqippaa. Ole Rødgaard Jens Olimut, Jens Olip tigoriarlugu periarfissaq Allan Eriksenip. Allan Eriksenip torrallagalluinnarpaa tassa qulaatigut arsaq ammut. Uax ammut sangujartortillugu tassa qallunaatut oqaatigisarpaat tukkertillugu torrallagalluinnarpaa. Målit qulaatilaannguarlugit. Maannakkut Aqissiap målmandia HC. Uummat saamiata tungaanut miloriullugu. Uummat imut uterteqqippaat. HC sakkortuumik isimmitaat Karl Kreutzmann, Gideon Jørgensenip ingerlateqqippaa, taavalu Peter Josefsenip talerpiata tungaanut Karl Kreutzmannimut, Karl Kreutzmann saassussivoq qeqqanoorlugu. Suli ingerlanneqarpoq. Nuummiulli målmandiat tigoriaraluaraa Ole Rødgaard niaqornippaa, maannakkut Nuummiut suli tigummivaat Nuka Møller Lund. Piitannguaq Møller. Saamimmik takisuumik qeqqanoorlugu qatanngormigut Thomas Møllerimut kisiannili taassuma pannaammagu Aqissiaq maannakkut saassussinialerpoq. Suli pilannguppaat. Malunnarpoq maannakkut Nuummiut ippassaani unamminerminni naleqqiullugu arsarluarnerujussuusut assut tunioraalluarnerat malunnarpoq. Niels Kreutzmann. Matthæus Larsen. Atip qeqqata tungaanut Allanimut, Allan avataata tungaanut Jens Ole Geisler, talerpiata tungaaninngaanniit maannakkut saassussivoq. Kisiannili Vilhelm Langemit toqqassaqaluarpoq pakkineqarluni. Annaappaa maannakkut Nuummiut saassussipput, Matillu toqqassaqalugu isertippaa tassa. Paatsoortoqarnerani Aqissiarmiut kinguarsimasuisa paatsoorneranni siullermik Thomas Møllerip saassussineq iluatsinngikkaluaraa Aqissiarmiut kinguarnerliugaat Matthæus Larsen arsaq malersorlugu iluatseqalugu toqqassallugu isertippaa. Taamaalluni maannakkut minutsit 12 ingerlareersimalersut takusinnaavarput arsaq qeqqanoorneqartoq. Kinguarsimasunit unitsinnerliorneqartoq aamma målmandi tigunngitsooraa Matip malersuinnarlugu arsaq. Taamaalillugu ajornataqanngitsumik isertippaa. Nuuk siuarsimalerpoq. 1-0. Tassa tusaasinnaassagunarpassi. Aqissiaq aamma illersorterpassuaqarmat Aqissiaq maannakkut talerpiata tungaatigut frisparkissaaq Karl Lyberth isimmitsisorissallugu. Niels Forsman iluatsillugu. Avammoorpaa kisiannili arsaq anereersimammat maannakkut Aqissiaq hjørnertussanngorpoq. Tassanilu Karl Lyberth ilumoorussaaq. Assorujussuaq unamminerat pissanganartussaassaaq. Karl Lyberth tasqanerpaa, kiikanngullu angineralugu niaqornippaa. Jens Ole Geisler, siumut maannakkut ingerlatsilerpoq, Niels. Saamiata tungaatigut saassussilerpoq. Jens Ole, Thomas Møllerimut aqqutassivoq, Thomas Møller qeqqanoorpaa. Taava Nuka Møller isertitseriarpoq, tassani arsaq eqqornerliulaarlugu. Borsip annaappaa. Nuannanngilaq Nuummiut assorujussuaq qiimallutik ullumikkut aallartittut assut tunioraalluaqattaarput. Aammalu måleqqaarnertik assorujussuaq qiimmaallaatigigunarlugu. Kisiannili tassa aatsaat maannakkut minutsit 14 ingerlareersimalermata soorunami qanoq arsarnerup ingerlanissaa nalunartorujussuuvoq. Kisiannili tassa Nuummiut siuarsimanertik illersorluartorujussuussigaat nalunanngilaq aamma isiginnaartorpassuarnik tunuliaqutaqarlutik tamaviaartuaannarnissaat qularutissaanngimmat Aqissiaq indkasterpoq. Piitannguup siumorpaa. Angerlap qeqqanungaanua Karl Lyberth maannakkut aallaruppaa, måleriarpoq. Kisiannili uloriananngitsumik målmand sapersaatiginagit tiguaa. Qeqqanooriaannannguatsiaraluaramiuk iliminik tunisaqariaraluarluni kisiannili iluatsinngilaa. Niels Kreutzmann aallarussivoq. Talerpiata tungaatigut tunioreerput Ole Rygaard aallaruppaa. Aamma Jens Ole Geislerimut, Jens Ole kingumulaarlugu Aalandimut. Nuummiut ullumikkut tunioraalluarnerat nalunnartorujussuuvoq. Taringi tigummineqarmat Nuuk frisparkissaaq. Taringillu tunniunnerliulaaraat Maniitsormiut siumuupiloorpaat. Indkast Aqissiamut. Karl Kreutzmann arpatassinneqaraluarpoq, anginerilluinnarpaa Albert Damgaard kingumugaa. Matti Larsen, Matti tunniunnerliulaarpaa. Aqissiarmiunut tunniutinnavillugu aammali GTO-p iluatsinngitsuugaa maannakkut Nuummiut tigoqqippaat. Jens Ole Geisler. Jens Ole Nielsenimut. Nuummiut talerpiata tungaanut tigummiuarsinnaraluarpaat kisianni qeqqanooriarneqartoq iluatsinneqanngimmat Aqissiarmiut målmandimut kingumorpaat, målmandillu Kasper Poulsenimut talerpiata tungaanut miloriuppaa. Maannakkut Aqissiarmiut anføreriata Hans Josefsen målmandimut tunniuteqqippaa. Aasiit isimminnialerpaa. Allan Eriksen attorillataa målmandimut ingerlaannarpoq. Nukaaraq Eugenius Ole Rygaardimut miloriullugu. Tassa Nuummiut tunioraannertik maannakkut peqqissaaruttumik ingerlakkaluarpaat kisianni Nielsip tunniunnerlioraa Aqissiarmiut maannakkut saassussinialerput. Gideon Jørgensen. Kasper Poulsenimut. Aqissiarmiut suli ingerlappaat talerpiata tungaatigut Kasper Poulsen. Saassussivoq kisiannili Nuka Møllerimut pakkineqarluni Thomas Møller qeqqanoorpaa kisianni Albert Kreutzmannimut tunniutinnavillugu. Allanip aamma tassa tunniunnerliorpaa. Aqissiarmiut tigoqqippaat. Tassa oqarnittut tunioraateriartarnermi tassani kukkunaveersaarnissaq apeqqutaasorujussuussaaq. Mathias Larsen allerussigaluarpoq kisianni Hans Isaksenip Albert Kreutzmannimut, Albert aallarpaa tassani. Maniitsormiut måli taama qanitsigalugit aammalu oqqummukaanertik ilutigalugu isumaqarluinnarpunga Albert Kreutzmann tassani måleriarsimasinnaagaluartoq. Ungasialaamiit aammali Karl Kreutzmannimut tunniukkamiuk taassuma aamma ingerlatiinnarlugu iserteriarsimasinnaagaluarpaa kisiannili tunioraanniarpallaarlutik tassa. Taava imminnut qanitsigalutik iluatsinngitsoortaramikku maannakkut Nuummiut saamiatungaatigut saassussigaluarput. Jens Olelli qeqqanooriaasumik Piitannguaq Møller Tiva Matip qeqqatuaannarpaa. Thomas Møller saaminnginut tappataqalu arsaq silaannarmik ingerlatiinnarlugu. Målip napasuata aappaa eqqorlugu isertippaa tappallalluinnarluinnarlugu. Tassa unamminermi kingullermi Thomas Møller isertitseriarnarsiartaraluartoq torrattaqalugu tamatumuuna isertitsivoq, målmandi periarfissinngilluinnarlugu takusinnaavarput. Matip niaqormitaa Thomas Møller ingerlatiinnarlugu torrallalluinnarlugu qutsiarsuakkut målip napasua eqqorlugu isertippaa. Taamalu Nuuk maannakkut 2-0-imik siuarsimalerpoq. Tassa Nuummiut ilimagisannik arsarnerliornermi kingorna maannakkut arsarluartorujussuupput saassussisarnerallu iluatsilluni maannakkut tigoqqippaat. Aqissiarmiut immaqa pissangasimanermik kingunerisaanik aallartinnerat sakkukitsut oqaatigineqarsinnaavoq pisarnerminni soorlu piumassusikinnerullutik Nuuk qularnanngitsumik qiimmakkaluttuinnartussaavoq taamatut unammineq ingerlatiinnassaguniuk Aqissiarmiullu ilungersungaatsiartariaqassapput angunniassagunik maannakkut saamiatungaatigut Karl Kreutzmann saassussivoq. Kisiannili Niels Kreutzmannimit unitsinneqarluni. Aqissiamut indkast. Tassa Albert Damgaardip Karl Kreutzmann qimannaveersaarluinnarpaa Aqissiap saassussarnerini. Tamannalu aamma sungiusaat tungaaninngaanniit ajunngivissumik kinguneqartussaassagunarpoq sungiusaat taamatut naalakkiisimanera. Maniitsormiut saassussartuini Karl Kreutzmann navianarnerpaasarmat maannakkut Gideon Jørgensen saassussinelerpoq. Tassalu suli ingerlakkaluaraa Piitannguaq Møllerimit angumerineqaraluarpoq, kisianni Maniitsormiut suli tigummivaat. Niels Kreutzmannip arsaq tigugaluaraa Karl Lyberthip Niels tigullugu qaangeriaramiuk maannakkut. Maannakkut Albert Damgaard frisparkerluni sinnitsiussanngorpoq. Nuka Møllerlundimut, Nukali tunumiut aporterujussuarluni orlutinneqarmat. Nuuk frisparkeqqittussanngorpoq. Dommerip Karl Lyberth eqqissisalaannguatsiarlugu oqaluffigaa. Albertip isumaqinnialerpaa, takusinnaavarput. Maannakkut Nuka Møllerlund. Nuummiut anføreriat, Albertip siumungaatsiaq qulaatigut saamiatungaanut. Piitannguaq Møller. Mathias Larsenimut, Matilli tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa tassa Piitannguaq ammaalluinnarlugu tunisinnaagaluarpaa. Frispillerlugu tassa kalaallisut oqartarnitsitut frispillingajalluinnarpaa. Kisianni tassa arsaq anisinneqarmat maannakkut. Målspark Aqissiamut. Tassa isiginnaartorpassuit suli. Maani isiginnaartarfimmut aggiajuarsinnarput, suli qummukaajuarsinnarput. Maannakkut Aqissiarmiut arsaq. Lars Poulsen målmandiminnut, Aasiillu saamiatungaanut, Evert Ostermann Egedemut. Arsaq attorneqarsimammat frispark maannakkut. Qassiarmiut Gideon Jørgensen talerpiatungaatigut saassussinalerput. Karl Lyberth talerpiatungaani qeqqanoorivoq kisiannili Taringip siulliuffigalugu. Mati niaqormitassippaa. Rosfeldti uniugaa Mati. Piitannguamut, Piitannguup qatanngorniut Thomas Møllerimut, kisiannili Thomas Møller tunniunnerliugaa maannakkut Nuummiut tigoqqippaat. Jens Ole Geisler. Qatigut ingerlassinnarlugu anførerinnut Nikumut. Qassisimasumik tunioraarput, Taringip Alandimut. Ola Rødgaardimut. Olallu Jens Ole Geislerimut, Nuummiut talerpiatungaaninngaanniit saassussigaluarput, kisiannili Jens Olep tunniunnerliormagu Vilhelm Langep maannakkut tiguaa. Alandilli tigoqqippaa. Qassiarmiunillu arsaarneqarluni. Karl Kreutzmann, Karl Lyberthimut. Kaalip siumungaatsiaq kisiannili aamma sakkortunaarpallaarujussuarlugu tunisaqarani arsaq anisinnavillugu. Nalunnanngilaq Aqissiarmiut tupatsitaangaatsiarsimassasut taama Nuup aallartilluariataarnerat kingunerisaanik maannakkut tassa minutsit 24 ingerlareersimalersut. Nuuk 2-0-imik siuaqqavoq, Niels Kreutzmannilli isimminnerliugaa Aqissiarmiut tigoqqippaat. Gideon Jørgensenip Karl Lyberthimut, Kaali ingerlatsigaluarpoq kisiannili tassa Niels Kreutzmannimit angumerineqarluni arsaq anisinneqarpoq. Karl Lyberth talerpiatungaaninngaanniit hjørnerluni ilummut isimmitseriartussanngorpoq. Karl Lyberth piareerpoq. Qanut. Kisiannili Niels Kreutzmannip angumeralugu. Aamma maannakkut Taringip siumuupiloorpaa. Aqissiarmiut qeqqatungaaninngaanniit Ivar Østermann Egedep målmandiminnut, tassa Ivarti malinneqarami Matimit aammali målmandip ilum avammooriakkani ajutuungajalluinnarpaa. Soorluuna Aqissiarmiut immaqa aamma annilaartitaanermut kingunerisaanik maannakkut suli annilaangalerulersimasut ilaatigut periarnerlioqattaarput. Arsarnermi siullerni taamaattanngikkaluarlutik Nuuk saassusseqqippoq. Allan Eriksen talerpiatungaanut Mathias Larsenimut, Mati qeqqanoorinialerpoq. Thomas Møller isertitseriarpoq. Isertippaa Thomas Møller. Målmandi periarnisaralugu, periarnitsoorluinnagaanni tassa maannakkut Maniitsormiut kinguarsimasuat aamma unittoorluinnarpasitut isikkoqarput, tassa Mathias Larsen kisimiilluinnarluni orninneqaralunnilluunniit Thomas Møller tunivaa. Taamaalilluni Thomas Møller torrallaqalugu målmandi periarfissinngilluinnarlugu isertillugu. Nalunanngilaq Maniitsormiut taamatut aallartinnerliorujussuarnertik assut unittoorutigigunaraat aamma annilaarsimagunarnermik iluamilluunniit soorlu akeqqatik tikitassaraluatik tikissaaraat akerlianik aamma Nuuk taamatut aallartilluartiginini assorujussuaq qiimmaallaatigissagaa nalunanngilaq. Tassalu minutsit 26 ingerlareersimalerneranni Nuuk pingasoraarluni siuariikatappoq. Tamannalu isumaqarpunga Aqissiarmiunut anguniassallugu assut ajornakusoortussaassasoq. Aqissiarmiut maannakkut saamiatungaatigut saassussigaluarput, kisianni arsaq anisinneqareersimammat taakani saamiatungaani Nuuk indkastissaaq. HC. Saamiatungaanut Ivar Ostermannimut. Vilhelm Lange. Mikisuumik siumoriaraluarpaa kisiannili aqqutsinni angumereeruvoq, maannakkut Peter Josefsen saassussinialerpoq. Tassa aamma tunniuseriaannaraluaraa Nuummiunut angumerineqarpoq, Nuummiulli arsaq iluatsinngitsungajalluinnarpaat, tassa Nuummiut akunnerminni aappaata isimmeriaraluaq aappaata aappani eqquinnarlugu, målip uniulaaginnarlugu. Aqissiaq maannakkut hjørnissaaq. Karl Lyberth. Qanorlu qutsiassaamik. Niaqorminneqaraluarpoq Albert Kreutzmannimit kisiannili målmandi eqquinnarlugu. Nukaaq Eugeniusip Albert Damgaardimut. Saamiata tungaatigut. Albert Damgaard tunisassarsiorpoq Nuka Møller Lundimut. Kisiannili Mati Larsenimut, Nuka Møller Lundimut maannakkut Piitannguamut, Piitannguup Matimut. Matip Albertimut kinguarlugu tassa. Nuummiut nalunanngilaq tunioraannartik tassa kukkunaveersaarlugu assorujussuaq aamma tunioraalluarput. Tunniunniinnartarnagulu aamma ingerlatilaaqqaarlugu arsaq tunniunniartaramik salloqittaarilaaqqaarlutik taamaalillutik. Periarfissaq pitsaanerusoq angusarlugu. Ole Rygaard maannakkut ingerlassilluni Matimut, Matillu Jens Allan Eriksenimut, Allan angumerineqarluni. Arsaq anisinneqarpoq. Tassalu Nuuk talerpiata tungaaninngaanniit indkastertussanngorpoq. Tassa Nuummiut taamatut tunioraannarmanni ikiortissaminnik piareersimasoqartuaannaramik. Tassa kalaallisut taasarpaat opbakningimik. Nammineq ikiortissaat tunuaniareertarluni saneraatungaanilluunniit taamaalillutik arsaq sivisunerusumik tigummisinnaasarpaat. Maannakkut Aqissiaq saassussinerpoq Nuka Møller Lundimut angumeralugu avammorujussuaq isimmippaa. Aqissiaq saamiata tungaatigut indkastertussanngorlugu. Tassa maannakkut minutsit 30 ingerlareersimalersut. Nuuk pingasoraarluni siuaqqavoq, Aqissiarmiut suli susaartut. Nuuk maannakkut straffertarfimmi silatinnguani frisparkissaaq. Nukaaq Eugenius. Isimmilluaqalugu, Jens Ole Geislerip inortulaarpaa, kisiannili Jens Ole suli niaqormeqqillugu tigummigaluarpaa siumoorpallaarlugulu sakkortunaarlugu målmandimit angumerineqarpoq. Ullut sooruna, soorluuna Aqissiarmiut maannakkut arsarluannginnerusut. Malunnartorujussuuvoq Aqissiap tassa aallartingaatsiaannarlutik Nuup måleriasaarnera assut annilaarutigigunarpaat, immaqalu aamma qularutiginngilluinnarpara arsarnerni siullerni Aqissiaq arsarluartarsimaqisoq. Nuullu arsarnera kingulleq disko 76-imut Nuuk arsarluanngitsorujussuusimasoq ilisimaaralugu isumaqarsimassapput arsarluarnerusinnaallutik, kisiannili Nuuk aallartilluaqaluni arsarlualeriarmat tamanna unittoorutigisorujussuugaat malunnarluni. Tassami iluamilluunniit kinguarsimasuisa paarisassatik paarinngikkaat Nuuk oqartariaqarpunga ajornanngivissumik isertitsisarmat, isertitseriartui soorunami torrallaaqaluttunik, soorlu Thomas Møller isertitaa kingulliit marluk torrallaqalugit iserteriartarpai kinguarsimasuisa paarineqarpiarami. Maannakkut Nuuk talerpiata tungaatigut saassusseqqippoq, Mati Larsen qeqqanoorigaluarpoq målmandili eqquinnarlugu. Tassa Aqissiarmiut angunniassagunik ilungersortorujussuusariaqassapput aammalu liumassuseqarpasinnerullutik qiimanerusumik tunioraannartik aamma ingerlaannartumik tunioraannartarnertik atiniaraluaqqittussaassallugu, kisiannili isumaqarpunga tamanna ajornakusoorutigisorujussuussagaat. Tassa aallaqqaataani oqariarlunga soorlu aallartinnerliorsimagaanni aamma arsarluaqqilernissaq assorujussuaq anguniaruminaattarmat maannakkut tassa Nuuk aallartilluaqaluni arsarluarnera ingerlaannartoq malunnarpoq. Aamma takusinnaavara tassa Nuummiut arsamik tigusisinnaanerminnik periarfissaqartillutik tassa malersortuartarpaat. Uanilu Thomas Møller piumassuseqarpallaaluatsiarluni. Karl Kreutzmann Aqissiarmiut saassussartuat naallerlugu Aqissiamut frispark. Gideon Jørgensen talerpiata tungaatigut saassussigaluarpoq, arsaq angumerigaluarlugu kisianni Nuummiunut angumerineqarpoq, tarinngit Nuka Møller Lundimut, Nuka kingumoorlugu Piitannguamut, Piitannguup Nielsimut. Tassa Nuummiut tunioraateriaqattaarnerat assorujussuaq pitsaavoq maannakkut. Arsamik tiguniaqanngitsut tassa inissittarmata, soorlu takusinnaavippoq Aqissiarmiut aamma aatsaat tunniussiariaraluarluni iluatsinngitsooraa. Matti Larsen kinguarluni allaat tassa siukkaagaluarluni Nuummiut tamarmik maannakkut ikioqatigiinnerat malunnartorujussuuvoq. Nuuk saamiata tungaatigut saassusseqqippoq. Kisiannili Aqissiap anføreriata angumeralugu målmandiminnut kingumoorpaa. Tassa aamma anføreriata Aqissiap tunniunniarliorujussuarlugu Thomas Møllerimut, maannakkut Thomas Møller qeqqanoorpaa, qutsiassaakkut målmandili quinnarlugu, Aasip maannakkut siumorujussuarpaa. Taanna inortugaa Nielsip målmandiminnut tunniuppaa. Tassa malunnarluinnarpoq Aqissiarmiut immaqa annilaartitaanermut kingunerisaanik tunniussinerlioqattaaramik. Aatsaannguaq soorlu Nuummiut saassussigaluarneranni anføreriat Hans Josefsen aamma tunniussinerliorneratigut Nuummiut saassussinerat pilersinneqarpoq. Tassa tamakkua kukkuluttornerit akisoorujussuusinnaapput. Pingaartumik taamatut pissartanngorniulluni ajugaaniutivinnermi. Peter Josefsen. Aqqanut Piitannguamit angumerineqarpoq. Anisillugu Aqissiamut indkast. Tassa maannakkut minutsit 36 ingerlareersimalermata minutsit qulaaluaannanngorput Aqissiarmiut nikitsinnatik isertitsissagaluarunik nalunanngilaq qiimmallaatigisorujussuussagaluaraat kisiannili isertitsissanngippata Nuummiut aamma taamatut qiimmassimaarnertik ingerlatiinnartussaassagaat nalunanngilaq. Tassa arsarnerup maannamut ingerlasimanera nalilerniassagaanni Nuup pissartanngorsinnaanera ilimanartorujussuuvoq taamatut ingerlaannassagunik. Maannamut aamma tassa Nuuk saamiatigut saassussivoq. Thomas Møllerip qeqqanoorpaa. Aasip angumereqqaarlugu avammut tillutaa Allan Eriksenip iserteriaraluarpaa torrallalluinnarlugulu isuatungaani inissikkaluaraa. Maniitsormiut målmandiata Hans Christian Hegelundip tingivigalugu angumereqqaarluinnarpaa. Allan Eriksenip saamimminik saamiugamimik tassa torrallallugu inisseriaraluarpaa, Aasilli angumeralugu annaappaa. Karl Kreutzmann talerpiata tungaatigut saassussivoq. Kinguarsimasoq arlaat qulaatilaarlugu ingerlaqqikkaluartoq arsaq tarinngimit angumerineqarpoq. Takusinnaavarput uani Allan Eriksen tassa iserteriakkani inissilluaraluaqigaa. Aasip angumeralugu annaappaa tingivigalugu maannakkullu Aqissiarmiut indkast. Gideon indkasterpoq. Gert Heilmann kingumut Hans Josefsenimut kisianni aamma ilinnut eqquinnarlugu maannakkut Nuummiut saassussipput. Thomas Møller Sukkaqalunneq arsaq manikkaluaraa kisianni målmandimut kingumaarneqarpoq. Målmandillu talerpiata saamiatungiminut Ivar Tustamann Egedemut tunniuppaa. Wilhelm Lange. Arsaq siumoorneqartoq Niels Kreutzmannip angumeralugu anisippaa. Taamaalillutik maannakkut Aqissiarmiut talerpiatungaaniit hjørnertussanngoraluarput kisiannili maannakkut paarlaaniartoqartoq takusinnaavara. Aqissiarmiut paarlaanialerput Gert Heilmann anisinneqarpoq. Taavalu maannakkut isertinneqartussaq kinerliunerpoq nummer Mads Johnsen, tassa nummer 12, Mads Johnsen maannakkut isertinneqarpoq. Gert Heilmann paarlerlugu. Aqissiaq talerpiatungaaniit hjørnissaaq Karl Kreutzmann ilummut scoreerlugu. Målmandip tillullugu angumereqqalaaraa Gideon Jørgensen periarfissarsigaluarpoq tunninngagamili arsaq uniorlugu. Nukap aallarukkaluaraa aamma angumerineqarami. Ilanngorneqarpoq, Albrechtip angumereqqarlugu anisippaa, Aqissiaq indkastissaaq. Karl Kreutzmann qeqqanooriarpoq. Albert Kreutzmannimut Peter Josefsenip iserteriakkani sakkukinaaramiuk. Målmandip sapersaatigineq tigugaa maannakkut. Albrecht Damgaard utertikkamiuk målmandiminnut, Nukaaraq Eugenius avammut isimmitseriartussaasoq Nielsimut tunniullugu. Allan Eriksen. Maannakkut Ivar Tustamann Egedep tigullugu saassussivoq. Tunniussaa ingerlateqqippaat. Ivartip angumereqqikkaluaraa Karl Rødgaardimit arsaarneqarput, Karl Rødgaard siumuupiloorpaa. Maannakkulli Wilhelm Lange tigoqqippaa Aqissiarmiut. Osvald Olsenimut. Aqissiaq maannakkut saamiatungaatigut saassusseqqippoq. Qeqqanoorneqaraluartorli anisinneqarpoq. Iluatsingajalluinnaraluarlugu målit qulaatilaarlugit anisinneqarpoq. Nuuk maannakkut målsparkissaaq. Maannakkut tassa minutsit 41 ingerlareersimalerput, tassalu Nuuk suli pingasoraarluni siuaqqavoq, Aqissiarmiut susaartut. Pissanganassaaq nikinnerup kingorna Aqissiarmiut oqumigaaleruni imaluunniit oqqummukaaleruni qanoq piginnaassuseqartigissanersut. Illoraangat Aqissiarmiut assumukaaleruni, tassa maannakkut Aqissiarmiut oqqummukaaraluarput. Assumukaarluni aamma tunioraalluarnarnerusinnaasarmat nammineq misilittagakka naapertorlugit, kisiannili ilaatigut aamma oqqummukaarneq iluaqutigineqartaraluarpoq, maannakkullu Nuuk assumukaarnermini tassa tunioraalluaqattaaqaluni pingasoraarluni siuaqqavoq. Maannakkut minutsit tassa 42 ingerlareersimalerput, nikinnissamut minutsit pingasuinnaartilluunniit. Jens Ole Karla allarussuaq kisiannili arsaartilluni. Aqissiaq maannakkut Gideon Jørgensen ingerlatsivoq. Karl Lyberthip qeqqatungaanut Karl Kreutzmann, Karl Kreutzmann ingerlatiinnarlugu Gideon Jørgensenimut, Gideon qeqqanooriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa kisiannili tigoqqippaa. Illuatungaanut Allan Eriksenimut tunniutinnavillugu. Anførerit marluutsik arsaq pilernguppaat. Nukap Jens Ole Geislerimut. Jens Ole qeqqanoorpaa. Matip ingerlatiinnarlugu Niels Kreutzmannimut tunniuteriaraluarpaa kisiannili Vilhelm Langep arsaq tigullugu målmandimut tunniuppaa. Maannakkut Nuummiut arsaq sioqqippaat, Jens Oleli naallerneqarluni uppitinneqarmat. Frispark Nuummut. Maannakkut arsarnerup affaata siulliup naalluinnalernerani Nuuk frisparkissaaq, Camilo Lundip Nuuk anføreriata isimminniarpaa. Talerpiata tungaanut qutsiassaakkut. Ole Rødgaard. Qanoq Jens Ole tunniuttoqartaralu Jens Ole Gaardgaard. Torrattaralugu målit talerpiata tungaatigut målmandi inertillugu Jens Ole Gaardgaard isertitsivoq, tassalu maannakkut nikilivinnermi Nuuk sisamaraarluni siuarsimaqalerpoq. Nalunanngilaq tamanna Aqissiarmiunut assorujussuaq nikalluallaataassasoq illuatungaatigullu Nuummiunut qiimmaallaataassaqaluni. Nuuk suli arsarnerup affaa siulleq naammassinngitsoq sisamaraarluni siuaqqalerpoq, maannakkullu tassa isiginnaartut qummoroortartunik, aappalaartunik qummoroortitsisaqattaarlutik ilaatigut nuannattorsuupput. Tassa Aqissiarmiut maannakkut tigummigaluarpaat, tassa Nuummiut ullumikkut måleriartakkatik torrallaqalugit isertittaqattaarpaat. Maannakkut Nuuk saassusseqqippoq, Ole Rødgaard Matti Larsenip Aalandimut tunniukkaluaraa, Aalandi offsidersimavoq. Tassani maannakkut minutsit 45 tikingajalluinnalerpai, tassalu qularnanngilaq dommeri erniinnannguaq siggartussaassasoq. Tassalumi siggarpoq. Taamalu Nuuk arsarnerup affaata siulliup naammassinerani sisamanik siuaqqalluni qasuerseriartorsinnaanngorpoq. Aqissiarmiullu angunniarsarissagunik nalunanngilaq maannamut arsarsimanertik allanngortilluinnarlugu.